Sometimes I'll be praying like, God, I just want to feel like I got this. But God told me, if you ever got this, you won't need me. So here I am, ungotten. Here we close. Oh, there. Hi guys, good morning to the world out there. Sanbonani, Ninjani out there. Oh, was it part 3? Oh, Nazatanda Inda. Is it part 3? Hi guys, and welcome back to my YouTube channel. Yes, welcome back to my YouTube channel. My name is Usnazo France, well known as Uloza on all my social media platforms. If you're new here, welcome. But if you're a day one, you're a bestie. Thank you so much, Kasana, for keep on coming back to your girl. Yes, please do not forget the rules of the house. You subscribe, you like, you comment, you like, and you share. You subscribe, you comment, you like, and you share, and you do not skip ads. Yes. Guys, it's been busy. Hey, so I'm trying to be a content creator, trying to be a full-time mom, trying to be best employee, trying to be a student. Is just a lot for one person. Hey, but anyways, guys, that's like I say, we want anything to make our lives better. Okay, so part 3, guys. I think basically in the bonus, yes, I move in together on this house. Yeah, anyway, guys, the person I'm number 1. I must call up. And because I was the one who was looking for a place to stay, obviously it's about because he's comfortable where he's staying. Yeah, not a problem. Comfortable where he's staying. Sorry guys, I didn't mind record. So he's comfortable where he's staying, and but we end up moving together. Fanki sahlala ke no the guy kakuhle, don't wanna lie. Hlala kwami naye. My son was still staying with my grandparents. So every day now I have to manage and then he was like, no man, this thing of you how about okay, fine, seriously, we see for the future. Okay, so we take it and we all 3 move in together. Not a problem. Guys, I don't wanna lie, like we literally the house, started renovating the house, started fucking painting. I think if you're in London, when it comes to Zinto, like I'm just a person, bought bought furniture and all that stuff. Fine. So whilst we were still staying together, obviously who go out with my friends, but umuntu who's negative towards you going out with ichomi zakho, ndakwazi ukuthi mhlawumbe ndithi ndiphumile athi gqi kule ndawo ndikuyo egroove, uzawundikroba ndiqoma my guy ndikushiye endlini uqumbile ongafuni ndiphume, so uzokroba ntoni, simanga siba ne-misunderstanding qho xa senza loo nto leyo. Okanye like ufumaniseke ubana ezanto zincinci zi-weird, umntu angasoza kuncome xa umhle uzibona uzilungisa okanye xa une-plans with iitshomi zakho, I still remember there was this other time ndiphuma nenye itshomi yam into wayeyiqumbe yona, literally didn't even greet itshomi le yam. Fine. We kept on ignoring these red flags, so comes a time ndine setup yomtshato. Yes, ndine setup yomtshato. Mandingaqali apho, mandiyime kule setup yomtshato. Umfana aphelelwe ngumsebenzi, aphelelwe ngumsebenzi with the guy. Apparently ke kuphele i-contract, as he is saying, kuphele i-contract and all that stuff. So most, as you guys know, xa ujola nomuntu obviously nizozama ukubone
to uncedisana awuzovela uthi nxa umntana abantu engaphangeli ngoba sewumyeka and all that stuff uyabo. So uzawuzama ba uncedisane naye uyabo umkhangelisa umsebenzi. Guys, man, ndiyayithanda indoda, I don't wanna lie. I still remember, I think ndandinomgalelo futhi ngalo nyaka lowo. Anomgalelo guys ngalo nyaka lewo because of ndifuna umuntu amaphangela afumana umsebenzi rhowu. I gave him imali bana mayokwenza code 14 yabo i-license. Do not judge guys, ayijajani la ne ndinike guys imali lo mfana bana mayokwenza code 14 yabo, not a problem. Hey, inqashi ke ngoku umne ke, and I don't know whether andikho curious or what ne. I think ndingumuntu onjalo, andikho curious, andizithandi indaba zabantu, if I can put it that way. Well, and I don't know yintoni eyandivalayo ingqondo uyabo, because there was a lot of weird stuff guys. When I come to realize, there's how realize there was a lot of weird stuff happening, but I didn't take note ngela xesha yabo. So lento iqale lento phofu ngendaba yemali uyabo. I-dates ngoku uzonika kwakhe imali izitshintshe before aphelelwe i-contract. Ndiqoma okay, maze kaloku mna epeya nge-25 with the guy, because kaloku amasipala apeya nge-25 yabo. Fine. Ndilanduke ke apha kubekho into ethi mna ke ndingumuntu obethelwa, I have a very strong instincts. So kule nto yethu yongavani sisincam nelento yakhe uyabo yongaphangeli kwakhe and all that stuff, kubekho into ethi man kakukhangele izinto zalo mfana uyabo. Hey guys, khaya into zalo mfana xa ndisithi kubekho into ethi khangene apha kwi-bank statement. Ndingene kwi-bank statement. Xa ngena kwi-bank statement, first of all, andithi mos xa upayiswa by the company, it doesn't say it says salary uyabo, and then ifake ke lo reference ntoni okanye iphaya loo ndawo itsho, but apha ithi transfer uyabo, and as date as fun uyabo. And I always appreciate the matter of fact that uyanika imali ubunike ngeyiphi na date, unless dide ndipendike nqoma asanama namali ngoku uyabo. Fine, iqale pha inqashi yami ifuna udiscoverisha ubana what is going on with this guy uyabo. Fine. Hey, thuz iphele ke ngoku le contract yakhe yasemsebenzini uyabo. Fine, ndizame ke ndipushe ndimenzise lo code 14 and all that stuff. Ugqiba kwam ndifune ke ngoku izinto zakhe. Obviously lam kaloku ndifuna umsubmithela i-CV uyabo. Hey, hayi ke ngophantsi phezulu andithi masinikeda kayi namazi asezumbani ayizaniyihleki yangophantsi phezulu aba. Azide ziphume ezi zinto uyabo. Amane sithi hayi zikutatakhe no. Aye lo mntu kulutatakhe azulise ba lo mntu fike utatakhe ngekho kwathini uyabo. Hey, ndiqoma umnqwazi mawuqini apha uyabo. Enye ngoku nam ke ngoku ndiyabulaleka because number one, this person is not working uyabo. Number two, he's beating around the bush regarding i-documents zakhe for me to be able to assist uyabo. Kule nto ke guys ngakho ndifihlakala ingasayi kutyhilwa ne. Mina zanithile, I have a good relationship ke notatakhe. Mina zanithile azofuna ngutatakhe uyabo. Fika utatakhe azomfuna sinqoleke notatakhe, anditata hayi akekho uyabo. Uye kwinto yasecaweni uyabo. Uye kwinto yasecaweni sincokola nto mantata mamela this guy ne ezoyazi mosibana into yakhe yasemsebenzini iphelile tatakhe ewe. This guy yoku ndinida i-certificate sakhe sika grade 12 uyabo plus ne-certificate zakhe so that ndizokwazi umsubmithela nam i-CV zakhe yabo. The weird look that I got from his father. Weirdest look. Ava. Okay, grade 12 certificate ezandoni yabo. Uthetha mna bethe izinto zakhe zisetrankeni yakho, so bengicela mani xa ufikile endlini ungikhangelele just ezo zinto ezo. Wathi hayi akho loo nto apha.
lawa, boom. Yazi xa kuthiwa lawa. Fine, not a problem. Ndilantuke, ndihlale ke, ndilinde. Uyabo? Abuye. Hayi yena abuye practice ecaweni. Uye yakhe ecaweni, ndiqonda ndinomsindo. Uyabo? Ndimbuze ba, and then, and ke ukuthi mna one thing about me, I don't put around the bush, ndingene emxholweni. Ndimbuze mna, and then, athi and then do, ndithi why uzoxoka? Uyabo? Hayi ke guys, bethetha ke bana khangakwazi ungixelela. Njani into engaka? Ixesha elide kangaka. Uyabo? Guys, I was so in disbelief. I was so shocked, and to such an extent that after that day, zange kuphinde kube right between us. Uyabo? To be continued.